RTM Paraguay omog̃uahẽ ndéve tembiapo kuña Paraguái mbykymi. Ñañe'ẽta tekotevẽha jaiporavo upe iporãvéva. Biblia ñanembo'e jahekava'erã Ñandejára pytyvõ jaiko hag̃ua ha'e oipotaháicha. Eñembo'e Ñandejárape, emoñe'ẽ Biblia ha ejepy'amongeta he'ívare ipype. Jahecháicha tuichaiterei mba'e ñane rekove. Jesucristo omanókuri ñanderehehápe. Ejepy'amongeta porã, anítei epyta mba'e vai poguýpe. Eiporavo umi mba'e ome'ẽtava ndéve py'aguapy ha vy'a, oúva Ñandejáragui. Mba'e iporãvéva opavave kuña ikatúva jajapo ñame'ẽ ñande rekove Jesucristo-pe. Jajerovia hese, Jesús añoite omoĩkuaa py'aguapy ñande rekovépe. Salmo 103, 1-pe he'i, Amomba'e guasu Ñandejárape che py'aite guive, che py'aite guive amomba'e guasu héra marangatu. Salmo 139, 23-pe he'i, Ñandejára, eipyguara che py'apy, eikuaa mba'épa oĩ che pype, ha chemonguata nde rape opa'ỹva rupi. Upe iporãvéva ñañemoĩ Ñandejára pópe jerovia reheve. Ñandejára tanderovasa, taupéicha.